Belai kha khambo belai kha nangmani kok tai wan su phai ke chung buri ngui belai no lab lasi oba hai kaisa kotorma gotona ngui thangnai 31 tarik ni horo chini takho Ajit Debbarmani o chung tabu brok ni nogono phaija bini sakni hikje laikumni chalabai chasmai tangui bono Bwtharjaknai abo chini buri ni samajo belai khaino selang masisa belai khaino chung selangu tai joliu karon obo chini buri ni samaj no chini society no belai khaino hamiau khiklai sibka obo hai buri bo chung asuk torkha wai sepana busaino butharo rokni khnayaku hamjaklaya sajaklaya angka sabni nukhungo walaya tongba sabni nukhungo walaya tong nukhung khake ma walalayo ma hamlayo ma jolilayo haipano asuk chaliano chali hange kaklaidan thangu tobo janjan busaino ke buthaya phiaba jeng obono first time jengni chini tiprasani bisingo jeng nuggu apni bagai jeng chini TWF central committee theke o takuk Ajit Debbarmani je Bwtharjaknai bini bihik tai bini bihik ni chasmai tongnai chela Bijal Debbarmani jeng hasi rinani unthun hini jeng TWF ni central committee theke chini dabi narigo karon borok hai borok judi tini yogui thangka hangkai abo belai khe kolongkor ungui thangnai ulni bobisata chini next generation rok abono srungnai teibo obo hai goto nangnai karon borok yogui thangka bala borok kununglia bala hini teibo porboti borok rok teibo abo srungui teibo obo hai samung khlai toknai khlainai aboni bagai jeng chini TWF central committee theke jeng abono phasi order sanai jeng ko thana hintongo jeng PS ba thangnai jiraine PS thangai jeng aro ayusabo boba haibo kesika jeng abono kisa nailai jeng chini thanawo ba jeng okokno sanai jeng kothur sasti tai phasi order rinani bagi bor khorong nyono chindabi obono hambai